Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng a ntsa, tutnawng e agrin nga u ga law. Dai ni ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, sharin shaga ai ga n lang ai ni, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Shawng nnan Chyum daw langai mi hpe rau sha chyawm madat hkam la ga. Yawhan a shagun dat ai laika 2 daw kaba 1 kaji 10 hta e, marai langai ngai nanhte kaw sa du nna, dai sharin shaga ai ga, dai sharin shaga ai ga hpe n lang a yang gaw, dai wa hpe nta kata de hkum jashawn mu, shi hpe hkum hkap shachyen nga mu. Kaning rai nme law, dai wa hpe hkap shachyen ai masha gaw, shi a n kaja ai hpailau hta lawm mat wa ai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga chyum daw na la ni a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna jahpaw jahprang ya nga u ga. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mungga hta tsun da sai hte maren, sharin shaga ai ga hpe n lang ai ni law law, dai ni anhte a makau kabyin hta nga taw sai. Sharin shaga ai ga ngu shaloi, hpa baw hpe tsun mayu ai ta nga jang, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a matsun maroi, Karai Kasang a mungga hpe n jai ai ni, dai Karai Kasang a mungga hpe n hkan ai ni, mungga hpe anhte mungga hpe n jai lang ai ni, ngu mayu gaw, asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu Hkristu n rawng ai ni, n nga ai ni, dai ni anhte a makau kabyin hta law law du wa magang sai. Dai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw tsun da ai ta nga yang e, Karai Kasang gaw dan re wa na re hpe jau na chye ai Karai Kasang re. Dai majaw mungga hta anhte hpe tsun da sai. Marai langai ngai nanhte kaw sa du nna, dai sharin shaga ai ga hpe n lang a yang gaw, marai langai ngai anhte kaw, nanhte kaw sa du nna, dai sharin shaga ai ga ngu ai Karai Kasang a mungga n lang a yang gaw, n lawm yang, Karai Kasang a mungga n lawm ai rai yang, dai wa hpe nta kata de hkum jashawn mu. Karai Kasang a mungga hta asak n hkrung ai, Karai Kasang a mungga hte n re ai sha, sharin shaga ai lam ni hpe anhte hpe n hkan shangun ai, dan re sharin shaga ai ni hpe nta kata de hkum jashawn la mu. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe asan sha tsun da sai, nta kata de hkum jashawn la. Dai ni anhte hpe Karai Kasang a mungga hta n re ai sha, tinang a machye machyang hpe madung dat nna, Karai Kasang a mungga ngu ai ga baw kata hta, dai ni anhte shinggyim, anhte Hkristan ni hpe gunglau taw ai, dai ni tara shaje ni law law, dai ni anhte a makau kabyin hta du taw sai, nga taw sai. Dai majaw, dan re ai hta anhte n lawm mat u ga, dan re ai ni hpe mung anhte a nta kata de hkum jashawn la ngu ai gaw, anhte a myit masin kraw lawang hta shara hkum jaw ngu ga re. Dan re na n teng n man ai mungga, n teng n man ai sharin shaga ai lam ni hpe, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a myit masin kraw lawang hta shara hkum jaw, hkum jashawn la ngu ga re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a myit masin kraw lawang hta jashawn la na, anhte a myit masin kraw lawang hta shara jaw na, anhte a myit masin kraw lawang hta hkam la mai ai gaw, Karai Kasang a tengman ai mungga ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe nan rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hta lai nna, kaga hpe anhte a myit masin kraw lawang hta shara n jaw na matu, n jashawn la na matu, grai sadi ra ai, grai ahkyak ai ngu hpe n-gun jaw mayu re. Bai nna hpa baw naw tsun ai ta nga jang e, shi hpe hkum hkap shachyen nga mu. Shi hpe hkum hkap shachyen nga mu. Karai Kasang a mungga hta n re ai sha, tara shaje lang ai ni hpe hkum shachyen nga mu. Karai Kasang a mungga hta gaw anhte hpe asan sha tsun da sai. Hkum shachyen, jashawn mung hkum jashawn la, shachyen mung hkum shachyen la. Dai ni anhte gaw anhte hpe e, Karai Kasang a mungga hku n re ai hku na anhte hpe wa tsun nga timung, dai ni anhte gaw hkap la, madat la, dai dai kaw sha anhte pyaw taw, dai hpe sha anhte gaw grai madung da taw. Tara shaje ngu ai Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai tara shaje hpe dai ni anhte masha law law gaw grai na ra ai. Tengman ai mungga hpe tsun yang, n ra ai ni mung law law rai nga ai. Dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni tara shaje ngu ai Karai Kasang hte nhtan shai ai, tengman ai mungga hte nhtan shai ai hte sharin shaga ai lam ni hpe anhte n hkam la na matu, dai ni anhte a myit masin kraw lawang hta anhte a kata hta n jashawn la na matu, dai ni hte rau mung anhte ni n shachyen na matu, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe asan sha hkang da sai. Ndai lam mahkra gaw Karai Kasang anhte hpe shadum da ai sha n-ga, anhte hpe hkang da ai amu mung rai nga ai, hkang da ai ga mung rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe e tsun da ai, hkum galaw ngu na anhte hpe tsun da ai ga rai nga ai. Dai majaw, matut na mung kaning nga a tang e, kaning rai nme law, dai wa hpe hkap shachyen ai masha gaw, shi a n kaja ai hpai lau hta e lawm mat wa ai. Kaning rai nme law, dai wa hpe hkap shachyen ai masha gaw, myit sha tsun ai tara shaje Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai hku na, sharin shaga taw nga ai ni hpe hkap shachyen ai, hkap hkalum la ai shanhte hte rau nga ai ni gaw, hpa baw rai na ta nga, shi a n kaja ai hpai lau hta lawm mat wa ai. N kaja ai hpai lau ngu ai gaw, masu magaw ai, n shawp n kap ai, n hkru n kaja ai hpe tsun ai. Mawlu mawsha i n re ai hku na masu magaw rai na tsun ai lam ni hpe ngu mayu ai. N kaja ai, i n hkru ai lam ni, dai lam ni hta sha, dai ni anhte gaw hpa baw ta nga yang lawm mat wa na, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe dai n kaja ai hpai lau ngu ai, masu magaw ai, hkalem hkalau ai, dan re ai kata hta, n kaja ai amu kata hta lawm mat na matu Karai Kasang n ra ai. Dai majaw anhte hpe ja ja tsun da ai, dai ni hpe da, nta de mung hkum jashawn la, shachyen mung hkum shachyen, nga na anhte hpe tsun da ai, anhte hpe hkang da ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte a ndai ahkying aten hta e, myit sha tsun sai hte maren, Karai Kasang a mungga hta n re ai sha, tara shaje ngu ai, mungga hte nhtan shai ai hku na dai ni, anhte hpe sharin achyin taw ni, law law dai ni anhte a makau grup yin hta e law law nga ai. Dai ni anhte hpe lam dam mat hkra, Karai Kasang a mungga hte yit mat hkra, dai ni anhte hpe e gunglau taw ni law law nga ai. Dan re ai gaw anhte n lawm mat na matu, anhte langai hpra na asak hkrun lam galoi mung, dai mungga hta sadi sahka rai nga ga. Dai majaw, dai mungga hta sharin shaga ai hpe anhte hkam la ga. Dai mungga hta n re ai sha, tara shaje ngu ai Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai hku na sharin shaga ai lam ni hpe anhte n hkam la na matu grai sadi ra ai. Dai gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta nhtan shai ai lam re ai hpe anhte chye yang, kaning wa nga nga ma ai kun ngu na chyam nna mung hkum sa madat. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe sadi ra ai, dai mungga hta anhte na asak hkrun lam hpe galoi mung sadi maja ra nga ai, ngu hpe e, n-gun jaw mayu ai, shadum jahprang mayu re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte langai hpra a asak hkrun lam hpe e, dai n kaja ai hpai lau hta n lawm mat u ga, na na asak hkrun lam, nye na asak hkrun lam hpe tengman ai mungga ngu ai, dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte a kraw lawang kata hta e shara jaw ga, jashawn la ga. Dai Hkristu hpe anhte galoi mung hkalum la ga. Dai Hkristu hte rau anhte ni galoi mung rau asak hkrung ga. Dai mungga hta anhte galoi mung anhte na asak hkrun lam hpe shating sharai gawgap nga ga. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe sadi jaw da sai re. Marai langai ngai nanhte kaw sa du nna, dai sharin shaga ai ga hpe n lang a yang gaw, dai Karai Kasang a mungga hpe n lang ai, Karai Kasang a mungga hte n re ai sha, sharin shaga ai lam ni rai yang, dai wa hpe nta kata de hkum jashawn mu, shachyen mung, hkum shachyen mu. Karai Kasang a mungga hta gaw anhte langai hpra hpe asan sha nga na, tsun da sai, sadi jaw da sai re. Dai ni anhte hpe sadi jaw nga ninglen gaw anhte matut nna shut ai nga yang, anhte matut nna n madat ai nga jang, dai ni anhte lata la ai lam sha rai na sai. Dai majaw, Karai Kasang gaw nang hpe lata la na matu ahkaw ahkang wang lu wang lang jaw da ai. Hta n-ga na mung, gara gaw kaja ai re, gara gaw n kaja ai re, gara gaw Karai Kasang ra ai lam re, gara gaw Karai Kasang hte nhtan shai ai lam re ngu hpe mung, Karai Kasang gaw anhte a man hta anhte hpe asan sha madun da sai, shadum da sai, tsun da sai, alang hte alang dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe shadum da nga ai re. Karai Kasang n ra ai re ngu hpe chye nga ninglen anhte ni, dai Karai Kasang n ra ai lam hta hkawm ai rai yang, dai Karai Kasang n ra ai lam hpe lata la ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a man hta jeyang ai hkrum na, Karai Kasang a man hta anhte na asak hkrun lam ni sum mat sai. Sum mat sai. Dai majaw, dai ni anhte magam gun ni nan nan mung sadi ra ai. Dai ni ngai gaw dai Karai Kasang a mungga hta sharin achyin ai wa rai nga ai kun? Dai Karai Kasang a myit ra ai, dai Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ai wa ngai rai nga ai kun? Anhte magam gun ni mung myit yu ra ai zawn, dai ni anhte langai hprai kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte mung, dai ni ngai hkam la nga ai mungga, ngai madat nga ai mungga ndai wa, Karai Kasang a jet ai tengman ai mungga rai nga ai kun? Shing n rai yang, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai tara shachye rai nga ai kun? Ndai hpe anhte langai hprai gaw, galoi mung anhte dai mungga hta shingdaw nna, dai mungga hta anhte ni lakap nna, anhte ni mahtai tam let, anhte ni jawm hkam la na matu re, ngu na e tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni ndai mungga na la sai anhte yawng hkra hte a asak hkrun lam hta, anhte langai hprai hkam la ai ni yawng hkra hte mung, tinang nan dai jet ai mungga, dai tengman ai mungga hta anhte tsap nga ga, tara shachye hpang de anhte n hkan ai sha, dai Karai Kasang a tengman ai mungga ngu ai, dai Yesu Hkristu, dai Madu Yesu Hkristu hta anhte manoi let sak hkrung nga ga. Tara shachye hpang hkan ai rai yang, dai ni anhte gaw dai n kaja ai hpai lau hta lawm mat na re. Dai hta n lawm mat lu ga, anhte langai hprai gaw, dai tara shachye ngu ai Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai lam hpe tawn kau da nna, Karai Kasang a mungga hte maren, dai tengman ai lam hta anhte matut nna, Madu myit ra lam hta anhte sak hkrung hkawm sa nga ga, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte mung, dai jet ai mungga hte tara shachye hpe anhte garan ginhka chye na nna, dai Karai Kasang a jet ai mungga ngu ai Madu Yesu Hkristu hta sak hkrung lu ai ni rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.